Kwayaeteire amange omoitongo. Nyamusi baba gakirembereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakirembereria ankio mboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakirembereria ankio mboke buya. Karibu gaki, karibu. Naki ogenderete? Karibu. Ntwana korora na gweki. Korora na gaki amatuko amange. Naki ogenderete raki? Mbuyande. Eh. Eh, naki ka. Mbuya tore. Bono. Karibu gaki. Gaki mbuya mono. Karibu baba. Karibu soa nyomba. Yaya ntori gosoa. Eh. Korwa mambia twabutire nyomba iga buna ense style gete. Tiga bono mbaretere ebirogo. Ee gaki twakobera isiko iga yare koba buya mono. Eh? Tangokonya gocha. Karibu gaki, karibu baba. Mbuya mono. Karibu abareri ba. Mbuya mono. Eh. Inchuo agocha. Karibu naende tiga ndabeke ekieni. Eh. Namore sure pi. Ee bono. Naki mogendererete? Mbuya tore, Eh. ee abanto nka babokire. Eh, twabokire mbuya torande tari. Ee. Ee. Bono omwana nere oyo bono riria gwantebetie okorokwa Nyanchama bono? Ee, oyo nere Nyanchama, one oria omosike oria omonene. Nere oyo omosike oria omonene? Ee bono. Eh, gaki, yaya inche namwanchire, namwanchire oyo yana koerekana bwone iga iga iga, nabo nkorora ng'a ebinto nabo bigosuma erio amang'ana mbuya arabe. Mbuya ee, nabakinire nonye nabakineiri obokong'u, ndoche ng'a Nyasaye onkonyire nkona gosuka bare, maa mpaka ombuire. Nabo abana barabwo Twareng'anire okobuga moise kwa Manya omonto ekere mara. ekebe ng'a oko oborwaire nabwo obore. Ee. Ee bono ko omwana anyorire amaresi amaya iga, koragera okuya, anyore amasomo, ninki naende bono? Ekende nkeiyo omonene iga akomokinia abana bono rirorio netakeire batoreng'ane gose tiga bakine batobue. Ee bono, Ee nabo gaki, igo. karibu karibu baba. Asante. Karibu. Ee. Gaki nagokire etari na ekerengo, ah inche bono era na narorire, omochie one bono, omochie one bono ngochia goseboka ore, aa bono. Aye naki oigwete amang'ana ayio nore nkona gokwanera kwa umbali, eeh, torora bobe omwana one gose otebe ng'a naki inche mama, yaya omwana one, inche gaki, korwa ime yane inche tindochi bono egento ndamente, yaya gaki. Nabo igo. Eeh, karibu, karibu bono rende nore na endagera nabo yarenge ng'iyariganie, mbaroseri kende Yaya gaki tonya gosumboka, mobeke tonya morie. gosumboka intwe mbuya tore. Yaya, manya omochie omuya, nori mokonywa nonye na amache enyongo, Tona nabo gosumboka, ekegusii kegoteba. tona gosumboka intwe mbuya tore. Omwana ere, inche namoitabire. Inche Kwamoitabire? yane namoitabire. Nintagete Nabo. nagokwana amange gochia abwo. Inche Nabo nere namoitabire. akona gontebia riria ngagotebi ng'a ngocha nde ngachi nkarwara. Naende bono nabo akorende akona gontebia ng'a mama iga aria ase gwantetire rende totakong'ira. Ee bono baba, naende manya omwana one nantebie ng'aki mbachete igaa omomura oo, bagacha korora omosubati oo omoka momura okorokwa Nyamusi. Ee, ntwachete na omosike ominto okorokwa Nyambura. Bono naende banyorete nkaga iga. Isaboke. Eh, isaboke, rirorio bono ekero gwakwanire isaboke, naoria na ase eng'encho oywo gwakwana amarieta na amange akobwekana. Isaboke ere ase nkaga iga ninche bweka mbwate omwana okorokwa isaboke. Eh baba karibu bono iga iga noo mwabo isaboke, naende ninche mama omwabo isaboke, eh, eh karibu. Bono rende baba, omwana, amasomo nabwate omanyete siku hizi rero na egento kere kia eng'encho na amasomo. Nagotebia tiria nakorete university. Eeh riria twaumeranete, nabo gwatebete ng'a omwana ngochi kograduate, ngwakwanete egento kenga buna ekio, buya sana. Ee nagraduateti lakini bono rende ntaranyora gasi buya igo lakini nacha nyore egasi. Egasi ero noroche kabwate ebisero biaye, baba yaani egento kere ekia eng'encho, kabwate ebisero, ng'a rituko ria omonene ekero riraike, igo rigoika rimo, naende ekeramoeti na ebisero biaye, ki bire ebiya, igo okonyora ng'a komiamina koramokia iga arie egasi mpaka nore naye okwe. Ee, naki naende omogusia atebete ng'aki ore na gesero takoborubora. Takoborubora mabwo bono. Manya bono ng'a Ee bono. naende bono tari buna chingaki chiria chia kare bare goeta emerango ya magega. Siku hizi rero buna basoire na digital, egesero kiago eki kere ekiya, buna gekorigereriwa iga, gekobekwa chimasini ime, bakorora ng'a nigo kere genuine ekia obomaene, omwana akonyora egasi. Ee bono. Nyanchama one, nagokire gaki, nagokire omanyete nabake, abana buna aba bakoremereria bakore amasomo, gose bono baba, Ee, inche naende nakwana bobe? Nyasaye. Nyasaye, eh gose naki ngoteba ng'a Nyasaye gateneine na omwana, naende gakomorangeria omanyete, oyo omomanyete Nyasaye, tari mono bakonyora amatemo. Nyanchama one, nagokire ng'a omwana one, kwaremereirie gwakorire bono okoeana embeo yago, manya ng'a bono eywo na embeo yago ogochia koeana, monto ata atanyare gokogosa. Ase eng'encho siku hizi, okonyora buna baria ba kare, buna bono intwe, kaanganyerere, kebititi timbwati, timbwati ebesa ya etinga, lakini bono ekero naye obwate embeo yago, okonyora ri aka ATM kago kwabatire ti, riria nere akare iga iga koiga iga, gose atanyoreti, kwanyorire, buya sana. Nyamosi, mbuya ore? Nainche mbuya ande. Naki naki ore? Eh, mbuya ande. Nakorora pimete na gokora egasi, twakumina omosacha ki ogokora egasi? Omanyete inche ase nkorwa nanya korora omosacha bagosoa mogondo egeticha bakobugia. Oh. Naki omanyete na nakumire ero ng'a eria arwere omosacha agosoa egeticha kia abakungu korema. Okay, eh, omochie oye naretetwe, so nkaegwa omogondo oria, naende narogora aria, ase naro inche ngotari, nkaegwa oo, so that ekero ntagete chinyeni, inche omonyene nasimeka. Bono ekiagera ng'a nimbegete esuguma chinsaga nabegete oo ngacha nkarusia, bono na esuguma nabegete oo. Omoitongo.